Арай, ийиз дагълари гъилиб цу аслан, оьб ххёс аьзиз вуйи ихь багъри ватан. Лазим гъаб шиш гучӀ дарабтӀи тув яб жан, нифрат шул йиз увус усалвал гъапӀиш. Гьалал дарапӀарза увус гъуб хъуник, уву гахъус гъетиш душмандин хилик. ЦӀа каб хъричан усал инсандин жандик, душмандис йирфар илтӀикӀн уч гьергиш. Яб хил хъадабтӀишра гьич гьайиф мапӀан, кимиди саб цӀадал ифи аьгь макӀан. Жандилланра аьзиз бис дада ватан, байдар кӀарза увус гьацци дарапӀиш. Хиял вуйис ки гьич усалдар шалва, узухьди мухри кӀул ипус гъитӀдарва. Гьад муган гьунарлубай увус кӀарза, бабан гьаму гафар кӀулис адагъиш. Явашди улуб кьну гачӀнин, дявдин гачӀнинсиб кьандар гьич. Асла регъраб кьдаршра зав ин, акуди ву атрафар ич. Йишра гъубшну архайинди, шуладаршра дявди сикин вахт. Гъарахундар ярхи йишди я туп, я сана автомат. Сикинди ву хиялапӀин дуьньяи зат дяви адар. Жунайиси йифу жилин илитӀнайи вари зийнар. Ахьрай зикарин гъирна ан, зайифдиси ряпкьура гъул, гъи азад апӀру душмандихьан гизаф гадидин учук ул. Сикин ву, амма гьамус хъа дявди кибди хъана гъалаб. Сикин хьус ухди ву сабан, аьххьуб ву ихь жилин азаб. Дийигъна за фронтдин цӀин цӀарни ин, йиз ликарик жилуб гура ялавну, автоматди биснайи хилиъ мухри ин, юкӀ сикиндар ният-кьаст ай вафалу. Мувуй дадайис зуз тувнайи тапшуругъ, узу ахтармиш апӀру женгариъ цӀин, мувуй ватанди узус тувнайи къуллугъ, ахтармиш аббарин инсанвал якьин. Гьякь ряпкьуйи фронтдин цӀар сакитди, хиял шулу дяви имдаршул кӀури. Гагь цӀайлапан гъежеб гуру гъизгъинди, хиял шулу марх убгъура гюлйири. Завар рахос хъёгъган гъагъи тупари, жилиллан кум цӀа зашулу заварис, танкар гъяру гьалавси жил биржури, миркси гюлле оьлеб ххюри душмунарис. Жилси завра сикиндайи дявдикан, дявдин паз йир женгариъ ай завариъ, улдучӀуз гъидритди душман цӀарналан, вафалу вуй игитар дийигънайи мухриъ. Ягъал жандикин гумрагъ буйнан, жик жигьил окопди ан лигурайи душмандис, гьёжмис гъёрай танкли инна запӀну хил, бирдандуму дуьзмиш гъавхьи учӀру цӀиз. Фронтдин цӀар дубшна эскрин ликриккан, лик кьялахъ зигурдар ватанпервери, фронтдин цӀар дубшна эскрин мухри ан, душмандис гьич йирфар йибдар игитри. Окоп вуйис дахънайи хал, гайибдарис жилик бархал, завли эф ву жилра ахин, арханубдар нибксал итин. Кумран ниъ хъади палтарихъ, гъугъ сесер хъади ибарихъ, автоматра ивну уни деъна за йишан окопдиъ. Гъи дявдиъ духьнашра бизар, Салтис адарниб ккан хабар, фици ахвуз шулу, душман 10 метри адижуб хьан. Йиш мучӀуб ву дифар алдар, кӀаз архаинвал гьич гъёрдар, тапшуругъ тумнай ватанди, оьбхуьб буржи ву мюхкамди. Нагагь душман гъашиш гьалак, цӀаки пусра дуван пис кӀак, шагьид шул гьад завуъ хядар, салтисда ахнуниб кӀадар. Ягъал заву кархьнай хядар, сабтӀана саб ву акудар, саб хяд уздилиб гуразус, диди фувуш кӀура узус. Агъзур хиял гъёри фикриз, дикъат туври ишарайиз, даахнадар салтдин улар, ули оьбхуьри фронтдин цӀар. ВуйкӀан уву багъри адаш, чена кьёрчи йитим гъапӀу, даршиш вуна дугъан гъардаш, дуьньяйикан пай кадабтӀу. Багъри халу вушалва гьа, хизандикан сарбай хъергу, яб-дзур ву гъивардиз багьа, гьаз кӀурдарва фуж вуш уву. Жили хъер шу инсан вуму, гъургнума гьадабдин нярс цӀи, дяведар хьпас лишан вуму, кӀурай накьдихъ убгурай цӀи. Гъудургу эскер вуйиз му, кӀурай хъана гьар гандин цӀи. Гирами накь саб гьаму ву, мицисдар хъана фукьан ими. Ава уву варидариз дявдин кьялахъ йитим гъаши. Багъри бай вува бабариз, байдар фиган чиб кур гъаши. Жилир вуму шуш гъупариз дявдин кьялахъ гьачӀни гъаши, игит ше вуму хьйириз, абин хула кьаби гъаши. Багьа вуму гьар сар касдиз, кӀурай хъана убгурай цӀи. Эгер гьерхиш дустари йиз гьялнакан, якьин кӀара дурарис йиз гьялнакан, хабариб шри дустарис йиз оьмрикан, кефня айиб хабар тувихь дустарис. МучӀу йишра регъ алибси акуву, дагълари далдайи хъайир рякъуьру, гьар саб тереф мюхкам вуди дабалгну, кефна айиб хабар тувихь дустарис. Нази-ниъмат гьар са мутму хилиъ а, гьуьлин заълан кӀана айиб ряпкъура, йигъан-йигъан луькьци завуъ тӀир хура, кефна айиб хабар тувихь дустарис. Йигълан йигъаз цӀийи шули гьяларра, гъизилгуьлси балгурайиб чав учра, оьмриъ дарши зурба гьунар апӀури, кефна айиб хабар тувихь дустарис. Вари-дустар гьич зат пашмандаришри, чпхьан узу ярхла хьпас дилигри, улар тӀаун завусди регъдиз лигри, гудудукӀру кефна айиб дустарис. Хабардарди ададахъри чиб ряхъ ан, бикӀура за кьвеб келима ярхла ан, гьаурдар за гьич са вахна дуст кӀаълан, ватан оьбхуьлу женгна айиб дустарис. Фана дуьнья вудубнуму лап фана, нянат алди дукӀну гундар сабанна, ватан оьбхуьру кьягьял касдин вахт дуфна, азадвалин женгна айиб дустарис. Игит адми пис йигъаз пашмандар шул, ужуб гъабшиш дидъин артух шаддар шул, фициб вушра сад йигъ дува хъади шул, кьягьяларин кӀакӀна айиб дустарис. Завлан гъягъру аэроплан, лепе хъади тӀиб хуража. Душмандин юкӀ апӀру пӀалпан, автоматра йиз хилиъ ажа. Йиз аьзиз яр ягъурибшри, игитвалин юкӀву ади. Бабан ник вуз гьалалибшри душмандихьан кӀучӀа дарди. Ди хапӀура ихь душмандиз узухъди женгназ гъачдупун, тур йивурза дугъан кӀулиз жандакра шур апӀридупун. ГучӀ дарудар зухъди гъеди, гьунар апӀру дуьз майдандиз, гьергу касдиз айиб ибшри намус кутӀру дициб жандиз. Йиз аьзиз яр, фикир мапӀан, увуз намус шуз гъетдарза, дигъарза ургъуд йисан яв еринди жилир шалза. Лемерд касдиз айиб ибшри, айиб ишри намуссузриз, бабан ник чаз гьарам ибшри намус ктарди йикӀру касдиз. Сагъ ишри вун, йиз аьзиз яр, уву ускан фикир мапӀан, йиз кӀаълан ву гьич гъярурдар, увуз узу яр Магьархан. Пароход гьуьлериин думу гьарган гуьз чивуди, гъизил медал яв мухриин рапкьуража актувруди. Йиз жандиллан хилал дагъза, йиз ватандиз вафа дапӀун, узу якьин гъягъураза, увуз рагъил сагъулдупун. Фашист душманиз къаршувуди ватан оьбхуьз къастар ади, гъягъура хьа яр саб йишинди, гьазур вуза гъвез увухъди. Гъургъушум убзриза ву убгура дуьнья. Рукьан гъадари бацарза за гури, карк гибисну жилизи гура суза, зулумкар зулумдиз кьисас апӀин кӀури. Терезниинди, ясан гафниинди ебцуз шулдар халкьдин кьегьалвалин сан, Волгайин мирклиин дахьну айиди дявдин цӀин кьала убхьури ватан. Нагагь хаинкар кучӀлахъ гъашиш уву, зат гьайифдар шул алчах гъашир бабаз, ватандин халкьари нянат алапӀну усал шулу ватан цӀигал дарур чаз. Лиг гьуьлихъан гьуьлиз уьлквейи вари, кьегьал сикин шулдар убхьруган ифи, цӀин яцӀаъ вари жилар ургури, ялаб жабгъура уьмриз ажал хури. Гъати кум абхъну регъ дубхьун мучӀу, гъягъура хьа вари хъанара цӀин яцӀаз, инсафсуз кьисас гъиихь юкӀари убчӀну, душмандиз бисуз инсафсуз саб гъараз. Лигай учу, аьзиз дустар, узу дявдин бойнаъ гьапӀруш, лиг уву йиз аьзиз вуй яр, дустар фици гъалиб шулуш. Намус, азадвал бадали уьрупайд гъийк дегъур хьа, зегьметчи аб йир бадали ихь жанар фида апӀур хьа. Ухьу шагьрар, гъулариан ватан оьбхуьз гъафидари, гучӀ адарди гьич сабдихьан оьбхуьр хьа ватан багъри. Лётчикарна гьам танкистар, гъалибвалин сят хъубкьна, пехотинцир ва морякар Гитлер ургуру гаф гурардуфна. Пехотинцир ва морякар Гитлер ургуру гурардуфна. Лап луькьярси дзавариин гьуьлиъ балугъарси лицур хьа, ухьу дерйир дагълариин рукьан гимдиъди чӀиркӀур хьа. Гьарай апӀин, уву гъиз гъин, душманрин юкӀар тӀуркӀруси, гъягъур хьа улихь якьин вари юлдшар шад шулуси. Узу кӀура йиз кӀан гафар, эй йиз арха гунни дустар, гъаври духьну гъиваридар, багъри ватан гьархну гундар. Йиз дуст Ичбай, сагъул увуз игитриз. Лап гьарурин юкӀар гизаф шад гъапӀу. Убкан гъахьну намуслубай ахириз, табасаран халкьдин кьимат за гъапӀу. Сагъул увуз, хъана сагъул лап кӀаан, Гьюрматлу дуст, багьа вучуз яб кьимат, Сикиндарди улхурач гъиуб кан, варидалис мялун дуб хьна яб сурат. Дагъдин аслан, фронтдин юкӀ, ул учӀру, ифигъиз миш, кӀак папларка хил рукьан, душмниз гъани халкь бадали гьунарлу Абдуллагь дуст, уву гъярдар гьич кӀалӀлан. Уву хъайи гьар саб далда, рукь, гъун, гъёрж. Гьунарлу дуст, илтӀим кӀунва гъалайиз, ихь ватанди яв гарданди ибтӀу бурж, игитриси адав гъунва гъекӀулиз. Варжна йицӀур фашизмайин терс хуйир, уву сари алда кунва сагъул вус. Увкан нагъил еб хьурайи кьаби аб йир, рюгьламишу, гьазурву душмниз йивус. БикӀура за яр вус кагъаз, йис ашкьнан малкадамдиинди, гьарай, гъёрдар саб герен кӀаз, дулулхди фикри увухъди. ЮкӀ гизаф гъизмиш гъабшиган, апӀурза ягълухъиз саб мак, ву бахшдапӀнай лишан кип ган, явашшулу йиз кӀак кулак. Гюкйири, арчнайи дидик, пӀипӀари тувра гьаммишан, яв хуш хиларин манишну, оьрхуьразу ахълишна хьан. Уву гар хьурва гьаммишан, алхъуьри, алахьси улар, хъачӀужну гуьлдин хъир гиган, дисурза окопдин цӀалар. ХъакӀаиншулис ихь хал шад, муьгьуьббатдин ялав кайи, хуш ниъматарин ширин дад, увхьан узуз пешкеш вуйи. Яв хуш цур алдимелзниин, дидъин чиркин лекедар хьуз, тӀуб автоматдин шейтӀниин гьарган ализ душман ургуз. Уву вува, агъуйиб хьвуз, йизва ритӀан гирами кас, увуз бжара бахт кундарзуз, ихь хал гьарган гъеб дапӀну рас. БикӀ, фици вуш хал, гьал гъулан, мапӀан уз кан жара хиял, яв мартци дюъйири уз хьан, хъугъ ярхла апӀура ажал. Агъазуз, учухра хьад адар, шад машкрар, даруб гьар сад йигъ, терг хьиди дявдин нярс дифар, гудуб чӀну гъалибвалин ригъ. Гьад муган узу яб учагъ, сагъ-саламат гъёрза гъулаз, ихь саф муьгьуьббатдин чирагъ, хурза уву айи хулаз. Игит дупну, дадиз хъиршу, йиз мухри кӀул ивну гъишшу, ватан оьбхуьз дябдиз гъушу гирами кас гъафундариз. Муьгьуьббатдин жинни сирар, ачмиш апӀру цӀийи ачрар, узу хьна сифте туву яр, цӀин дябдиан гъафундариз. Гъизил тӀублан бахиш гъапӀу, саб гъабраан хураг гъипӀу, йиз жигьил кӀан ракнар тӀаъу, йиз мерд аслан гъафундариз. Балгуз оьмрин багъ гюлишан, узук сифте кипур лишан, йиз кӀаъ айир уч гьаммишан, йиз азиз кас гъафундариз. Гъалибвалин пайдах хьади, уьру майдандис дуфнайи, игитарин жер гейиъди, йиз дир башлуькь гъафундариз. Улар лигури рякъариз, вадзар, йисар гъяри айиз, оьмрин ширин, гунни азиз, йиз гирами гъафундариз. Гужал дявдин женгнаъ гъизмиш, гуьлди душмнар гъапӀу гъирмиш, хушбахт оьмрин гуьл безетмиш, йиз гьакь гъучагъ гъафундариз. Эгер сабаб гъахьундайиш яб дюъйир, дявди учӀси сабпи гуьлди уркуйзу, дидин нярс цӀигъ узу шумси ургуйзу, эгер сабаб гъахьундайиш яб дюъйир. Инанмиш йихь, гъахьундайиш яб дюъйир, оьмрихъ мягьрум апӀуй дябди инсафсуз, фукьан дерин окопра шой куьмексуз, эгер сабаб гъахьундайиш яб дюъйир. Дарза шаклу, вахьундайиш ябдё йир, пис аязну илтӀикӀуйзу зугълугъиз. Яйиз кӀурбар кьисмат шуйи батлагъиз, эгер сабаб вахьундайиш ябдё йир. Йиз гирами, вахьундайиш ябдё йир, йиз жигьил жан дявдин ифтиъ шуй битмиш. Ажаликкан шулдайзу ваъ къутармиш, эгер сабаб вахьундайиш ябдё йир. Мумкиндайи, вахьундайиш ябдё йир, гьамци дявдин цӀигъаан багъри гъулаз гъвеб, магьа гьамци ихь веледар зуз ряхъвеб. Мумкиндайи, вахьундайиш ябдё йир, эгер сабаб вахьундайиш ябдё йир. ГьацӀа кьад шуй аку гӀашкьнан йиз мяъли, гьисабдайза гъалибвалин шад мяъли, эгер сабаб вахьундайиш ябдё йир. Азиз бабас, эскири гъебикӀну кагъас. Гьуьжмис гъягъвез гьазур шули айири, сакьди аза, мутуван зат азият кӀаз, узу кьапӀул апӀурдар баб гуьл йири. ГъебикӀну чан азиз бабас, гьуьжмис гъярай эскру кагъаз, ярхлаву баб уз хьан ажал, узу хьна гъвез адар мажал. Ярхиб гъабхьну му кагъзин ряхъ бабахьна, дявдин четин ряхъяриди хъуб кьайиз, гъафну гуьлле ажал хьади балихьна, чав гъебикӀу кагъаз бабур хайиз. ГъебикӀну чан азиз бабас, гьуьжмис гъярай эскру кагъаз, ярхлаву баб уз хьан ажал, узу хьна гъвез адар мажал. Хяд гъабчӀишра 9 октябри кьанназ, хядун ажал эскризра кьисмат гъабхьну, гили гура баб гъвебяз чанбай хулаз, дугъан кагъзин гафарихъ бегьем хъугъну. ГъебикӀни ахир бабас, гьуьжмис гъярайи бали кагъаз, ярхлаву баб уз хьан ажал, узу хьна гъвез адар мажал. Дагъдин машна ряб къуразу сурат бабан, дявдин кумряхъ шил гъудуб губаярин, чан веледар Ватандис дапӀну кьурбан, уьмуьр гьапӀрай гуду дукӀру дердерихъ. Дагъдин машву, сурат инсандин дерднан, вахтна хьанра кӀаан адабгъус даршлу, укӀудзавус уьчмиш шулай дифди длан, ухьци ряб къуразус мухриан адаб хъу. Ли гура за муьгьталди дагъдин машнас, йиз кӀаъ арсра дердер вари бабарин, мухриъ дердци сикиндарди суратнас, парчир шули йивуранир гъарзариз. он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.